Anadlu. Siwmai. Eisteddwch yn llonydd. Dangoswch 5 bys ar un law ac 1 bys ar y llaw arall. Defnyddiwch eich bys i amlinellu y llaw arall yn araf. Anadlwch i mewn ac allan. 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 Cwrwban. Siwmai. Eisteddwch ac ymestynwch eich coesau allan, ond cadw nhw wedi plygu. Rhowch eich dwylo o'ch blaen ac yna llithrwch nhw o dan eich pengliniau. Edrychwch i fyny. Gwas y neidr. Siwmai. Sefwch yn syth gyda'ch dwylo wrth eich ochrau. Pengliniwch ac yna gorweddwch ar eich bol gyda'ch dwylo o dan eich ysgwyddau. Plygwch un goes i fyny, yna ymestynwch y goes yna i'r awyr. Defnyddiwch y goes arall i wthio'n uwch. Dolphin. Siwmai. Sefwch yn syth gyda'ch dwylo wrth eich ochrau. Pengliniwch a gwthiwch eich breichiau allan yn syth gan blethu eich bysedd. Plygwch ymlaen a phwyswch ar eich breichiau. Symudwch eich corff ymlaen ac yn ôl dros eich dwylo. Camel. Siwmai. Sefwch yn syth gyda'ch dwylo wrth eich ochrau. Coesau ar led a phlygwch ymlaen. Camwch ymlaen gan sicrhau eich bod chi'n symud yr un ffraich a choes ar yr un pryd gan gadw nhw'n syth.